Croeso i adolygu Ffiseg, bwrdd yr holi cybac. Mae hwn yn cael ei wneud trwy gysylltiad gyda e-ysgol. Gwyddo'r e-ysgol yw fod ni'n cynllunio sesiynau adolygu o gyfer chi pobl Cymru a astudio pynciau ar draws y chweched i gyd. Mae link gyda ni ar y tudalen yma. Ble gallwch chi fynd mewn a gwylio unrhyw recordiau sydd wedi cael ei wneud o'r blaen. Mae'r cynllun wedi bod yn mynd yn cwpl o blynyddoedd nawr, felly mae nifer o fideo yn Ffiseg i gael a nifer o gwyddoniaeth eraill a phob pwnc. Croeso i chi fynd i cael pip arno fe. So heno, mi fyddwn ni yn adolygu nwyon sydd yn dod fewn 1.3 o'r bwrdd yr holi cybac, felly bant â ni. Y peth cyntaf chi'n dod i adolygu o gyfer y pwnc, mae'n werth bod chi yn gwybod beth mae y bwrdd yr holi wedi gweud yn y syllabus ei hunan. Felly, yn ei trwyddo beth maen nhw'n gweud am nwyon yn gyntaf i gyd. Wedyn, beth newn ni wneud cwbl o enghreifftiau ble mae'r rhain yn cael ei defnyddio mewn arholiad, gyda cwbl o tips i chi falle o beth sydd yn lan yn weddol aml a beth sydd falle mynd i cael pwyntiau i chi. Right, so yn gyntaf i gyd, mewn nwyon, maen nhw wastad yn siarad am nwyon delfrydol. Right? So mae nwyon delfrydol, mae cwbl o bethau mae rai fod ni'n gwybod amdano nhw. So mae tua 8 gwahanol peth, dewn ni'r un yn y muned. A wedyn, mae'r dynnu'r hafaliadau sydd yn linko yn y gyd. Un o'r rai mwyaf pwysig yw PV, yw NRT. Nawr yn beth mae rai fod chi'n gwybod fan hyn wrth adolygu beth maen nhw'n gyd yn sefyll amdano. Felly mae'r P yn pwysedd, mae gyda chi V, sef y cyfaint, y volume. Mae gyda chi N, sef y nifer o molau. Mae gyda chi'r R, cysonin. Mae'r front y data sheet sydd gyda chi 8.3. A mae gyda chi'r tymheredd. A mae rhaid yn siŵr bod y tymheredd mewn Kelvin. Okay, so na'r peth cyntaf yw'r hafaliad. Mae gyda chi'r tybiaethau damcaniaeth cinetig, yr assumptions sydd gyda chi. Mae 8 ar yna, gyda'n 5 ar yna nawr yn y muned. Wedyn, mae rai fod chi'n gwybod bod mewn nwy mae'r moleculau yn gyfrifol am achosi gwasgedd. Nawr, mae hwn dim ond yn digwydd mewn tu fewn i rhywbeth sydd yn dala'r nwy, ble mae trawiadau gyda chi pan mae molecule yn bwrw ochr y cynwysydd. Na pryd mae pwysedd yn cael ei creu, disgwyl ni ar hwnna. Mae gyda chi'r hafaliad wedyn sydd yn linko cyflymder. Okay, so mae gyda chi'r pwysedd, mae gyda chi'r P fyna, mae trydydd, mae gyda chi'r dwysedd. So mae'r dwysedd yn cael ei amnewid. A mae gyda chi hefyd bianedd cyfartalog wedi cael ei sgwaru. Hwna yn fel arfer yn cael ei israddo, square root, mwyn cael y root mean square value sydd yn cael ei defnyddio lot. Byddwch yn ymwybodol beth yw Avogadro. So mae gyda chi'r cysonin Avogadro, mae hwnna'n cael ei roi i chi yn y data sheet fel rhif, a hefyd mae gofyn bod chi'n gwybod y diffiniad. Dyma ni hwnna nawr. Mae gyda chi y mass molar, sef M mowr. Sylwch, mae gyda chi M bach, mae gyda chi M mowr. So, felly pidwch a cymysgu'r doi lan. Mae M mowr yn sefyll am y mass molar. Okay, a mae M fach yn sefyll am mass just un grynny'n bach. Pan chi siarad am mass sydd gyda chi mewn 1 mol, mae gyda chi'r M, y subscript yr R bach na fyna. Byddwch yn ymwybodol, mae'r MR fel arfer cael ei rhoi mewn grams, felly cofiwch mewn arholiad, os mae MR yn cael ei rhoi enghraifft MR equals 32, mae rai fod chi wedyn yn rhannu gyda'r 1000 i cael troiau mewn i mass mewn kilograms. Ni wastad yn defnyddio kilograms yn Ffiseg. Mae gyda chi wedyn y cyfuniad. Mae hwn yn rhywbeth mae'n werth adolygu yn fanwl iawn iawn. Disgwyl ni ar hwn nawr, ond fel i cyfuno 2 hafaliad mwyn cael yr egni cinetig sydd gyda chi am 1 molecule, neu falle yr egni cinetig sydd gyda chi o gyfer rhyw mas arbennig. So, y pethau mae rhaid i chi dwyn o gof, gyda gyd gallan yn gofyn i chi beth yw y mol, diffiniwch e.
Right, so os byddwn gofyn chi diffiniwch y môl, fe fyddwch chi'n troi rawn a gweud, wel, y môl sydd yn cynnwys yr un faint o gronynau a sydd mewn atom, o faint o nifer yma atomau mewn 12 gram o carbon 10. Okay? So môl yn cynnwys yr un faint o gronynau, neu moleciwlau, a sydd mewn atomau mewn 12 gram o carbon. Diffiniad yw hwnna, gallai hwnna fod yn gwerth 2 marc i chi. Mae hwnna'n cael ei galw'n cyswnu'n Avogadro i'r nifer o moleciwlau. So, na'r rhif sydd gyda chi, mae hwnna ar datasheet ar y blaen. Ni siarad nawr am nwyon delfrydol. So, mewn nwyon delfrydol, byddwn nhw'n gofyn i chi falle mewn arholiad, defnyddiwch rafaliad gyfer nwyon delfrydol, the ideal gas equation. So, byddwch chi'n defnyddio fyna yw PV nRT. Ni'n siarad am beth yw gwerth bob un o'n yn barod. Byddwch chi'n ymwybodol, mae yn bosib i ysgrifennu hwnna fel PV equals n fawr KT, ble mae K yw'r cyswnu'n Boltzmann, a n bydde gyda chi fyna yw y nifer o gronynau sydd gyda chi. Y damcaniaeth kinetig, the kinetic theory of gases. Ni siarad am nwy delfrydol, felly mae gyda chi yr damcaniaeth kinetig a mae gyda chi tybiaethau hyn, yr assumptions hyn, y tybiaethau hyn mae rai fwy ni'n cofio. So, am i trwy'r beth rai yn gyntaf. So, rint pob trawiad, yr amser mae'n cael ei gymryd ar gyfer gwrthdrawiad, mae'n ddibois. Mae eisiau chi cofio bod y moleciwlau yn symud gyda cyflymder cyson rwy'n gwrthdrawiadau. Mae nifer y moleciwlau yn fawr gyda nifer fawr o wrthdrawiadau, a mae mudiant y moleciwlau wedi dosbarthu'n gyfartal i bob cyfeiriad. A mae hap dosbarthiad egni ymhlith y gronynau. Felly, gallwn nhw gofyn i chi am rhai o'r tybiaethau, felly mae rhaid i chi disgyn yna ar gof. Cofiwch mewn arholiad ffiseg, mae tua byti 20% o'r arholiad gallu bod ar cwestiynau ble ydych chi dim ond yn gallu cofio pethau o cof, falle bod chi ddim yn cofio fel i gweithio pethau mas, neu fel la, ond o ran cof gallech chi'n cael 20% o'r marciau i gyd. Felly, gwasgedd, maen nhw'n licio gofyn pam mae gwasgedd yn digwydd. So mae gwasgedd yn digwydd i chi pan mae mudiant y moleciwlau yn nwy yn achosi gwrthdrawiadau gyda arwyneb unrhyw cnwysydd. Felly chi'n cael trawiad yn erbyn, neu gwrthdrawiad yn erbyn y cnwysydd. Felly be mae hwnna'n neud, mae gyda chi grym yn cael ei rhoi dros arwynebedd bach. So mae grym yn mynd dros arwynebedd. Felly beth sydd gyda chi yw mae newid mewn momentum yn digwydd. Mae'r newid mewn momentum yn achosi grym dros arwynebedd. Felly, beth sydd gyda chi, pob tro mae hwnna'n digwydd, mae pwysau yn cael ei creu. Mae gyda chi'r C-squared gyda'r llinell erbennes o'r bianedd sgwar cymedrig. Bianedd sgwar cymedrig, so the mean square speed. Ni'n aml yn gweithio hwnna mas yn fel wedys i'r blaen, ni'n wedyn yn is-radd o fe, square root it, yn mynd ffindo'r yr is-radd bianedd sgwar cymedrig. Mae'n defnyddiol. Ni wedi siarad amdano'r mas molar rhannu hwnna gyda 1000 troi fe mewn i kilogramau. A'r egni kinetig yn roi'r 2 hafaliad gyda'i gilydd mwyn cael y faint o egni kinetig trawsfudiad. So translational kinetic energy hwnna, 3O2AT, hwnna cael ei roi i chi, ond mae rhaid chi profi fe. Dwi'n gwrsio ni wedi wneud hwnna nawr. So, na beth dylech chi fod yn wneud yn gyda i gyd, amser chi yn mynd i adolygu, ni wedi adolygu, edrychwch falle ar y tudalen yna sydd gyda chi. Chi'n cael y tudalen nhw'n, mae'r fideo. Hefyd, os chi moyn cael copi o fe, gallwch chi fynd ar gwefan cybac. Ar gwefan cybac Ffiseg, a wedyn mae gyda nhw rhestr o adnoddau a chi'n ffindo fe o fewn fyna. Right, o fewn nwyon, mae gyda chi y tudalen hafaliad. Mae'n rhaid i chi gwybod
ble mae'r hafaliadau a pwy hafaliadau i defnyddio mewn arholiad. Felly, triwch, os oes gyda chi y data sheet, felly mae'n syniad i chi i printo fe mas, edrych i weld ble mae'r nwyon ar hafaliadau a mae nwyon, a wedyn jyst bod yn siŵr bod chi'n gwybod beth yw beth. So, mae N fach yn sefyll am y molau chi'n defnyddio, N fawr yn sefyll am y nifer o'r ronynau chi'n iwso, a mae N subscript A yw y rhif Avogadro. Pidwch cymysgu'r un lan. Mae gyda chi rhywbeth sydd ddim yn y datasheet, ond mae'n werth cofio, os chi yn rhannu N nifer o moleculau gyda Avogadro, mae hwnna'n rhoi y môl i chi, fan y nifer o mols. So mae hwnna'n defnyddiol iawn. Okay. A hefyd, os oes ydych chi'r mas am y nwy, rhannu hwnna gyda mas am un môl, mae hwnna'n rhoi nifer o molau i chi. A wedyn, defnyddiol iawn yw cofiwch bod y mas gallu cael ei darganfyddu drwy defnyddio y nifer o moleculau gyda'r mas o gyfer just un molecule. Wedyn, mae gyda chi N a llosi gyda'r mas bach am un grynynyn. Mae hwnna'n handi iawn yn hafal wedyn i NMR. Right, so mae cwpl o bethau fyna sydd falle ddim gyda chi yn y datasheet fel hafaliadau, ond falle byddwch chi yn defnyddiol wrth gweithio pethau mas. Okay. Mae'r sesiwn yma yn para tua byti 3/4 awr. Os oes unrhyw cwestiynau gyda chi yn y chat, rhowch yn y chat roed ar y diwedd, a falle gallai dod nôl os oes rhywun eisiau eglurhad pellach ynglyn â hwnna. Right, mae gyda chi y PV NRT, ond cofiwch mae PV dros T yn cysonyn am unrhyw nwy sydd mewn rhyw fath o container. Right? So os mae'r nwy mewn tu fewn i unrhyw beth sydd yn dala fe, a bod nwy ffili dod mewn a mae nwy ffili dod mas, os byddwch chi'n llosi PV rhannu fe gyda T, mae'n rhoi cysonyn i chi. Felly, beth mae'n bosib i wneud, os mae pethau yn newid mewn tu fewn i nwy, cofiwch chi'n gallu rhoi P1 V1 dros T1 yw P2 V2 dros T2. So os oes unrhyw beth yn newid, bydd rhain doi wastod yn hafal i'w gilydd. Right? So ambell waith mae hwn yn cyfuniad bydd pobl yn gweud o deddfau Boyle a Charles. Felly, os oes ydych chi cynhwysydd a mae'r tymheredd ddim yn newid, gallwch chi croesi mas y T's ar y gwylod fyna, a wedyn, os mae'r pwysedd yn newid, chi'n gwybod beth yw'r cyfaint, mae'n bosib defnyddio'r hafaliad yna. Ni wedi bod yn siarad a beth yw'r tybiaethau, okay? A pethau mae rhaid i chi cofio gyfer nwyon. Mae 3 o'r rhain yn rili bwysig, achos maen nhw'n siarad dan o'r una am gyfer nwy delfrydol. So, os maen nhw'n gofyn i chi, am nwy delfrydol, beth yw'r 3 tybiaeth, dysgwch rhain o gof. So, pan mae nwyon yn bwrw yn erbyn i'w gilydd, so, os chi'n gweld y nwyon fan hyn, yn symud y biti, os mae'r nwyon na yn gwrthdrawiad, maen nhw'n berffaith elastig. A hefyd pan maen nhw'n bwrw ochr y cynhwysydd i hefyd. So, pan maen nhw'n taro i gilydd, maen nhw'n berffaith elastig. A maen nhw'n meddwl bod nhw'n colli egni. Rhif 2, does dim grymoedd gwrthyru heblaw pan mae'r grynynau'n ddigon agos. So pan maen nhw'n gwrthdaro, yw'r unig pryd mae grymoedd yn bodoli. So does dim grymoedd yn bodoli rynto 2 molecule pan maen nhw'n bell bant, mae rai fan nhw'n basically yn gwrthdrawio. Rhif 3, chi'n gallu anwybyddu cyfaint y molecules i gymharu gyda cyfaint beth maen nhw'n llenwi. So na'r 3 tybiaeth mae rhaid i chi cofio, gallai hwnna fod yn werth 2 marc. Y pethau eraill mae rhaid i chi cofio hefyd, sydd yn werth yn werth dod i esbonio pethau,
yw pan mae'r moleciwlau o fewn cynwysydd, mae'r amser maen nhw'n y gwrthdrawiad i gymharu gyda'r amser maen nhw'n cymryd rynt gwrthdrawiad. Okay? So mae amser y gwrthdrawiad yn fach i gymharu, neu yn ddibwys, maen nhw'n gweud fan hyn, okay, i gymharu gyda'r amser maen nhw'n treulio rhwng y gwrthdrawiadau. Mae'r moleciwl yn symud gyda cyflymder unffurf, constant speed, okay, tra bod nhw rhwng gwrthdrawiadau. Mae moleciwl yn fach iawn, felly mae'r nifer o moleciwlau hyd yn oed mewn cyfaint bach a nifer mawr o gwrthdrawiadau mewn amser byr. Mae mudiant y gronynau wedi dosbarthu'n hafal dros bob cyfeiriad, a mae'r ymrediad y grymoedd rhwng focylaidd yn fach o gymharu a pellter cyfartalog rhwng y moleciwlau. Dyna beth byddwn ni'n neud fel arfer, mae rhaid i chi dysgu'r 3 top na. Okay? Wedyn falle byddwn ni'n o gof yn trial cofio leia 3 o rhain pan mae'n dod i esbonio rhywbeth, bydd hwnna fel arfer yn digon i chi i esbonio pethau. So, na'r tybiaethau pwysig i ddysgu. Dylen, cyfuno'r 2 hyfaliad. Dalan weddol aml mewn arholiadau yw bod rhaid fod chi yn cofio fel i ddod lana i Uwch 3/2 RT. Ni'n dechrau off gyda'r 2 hyfaliad. Ydych chi'r ideal, yn delfrydol PV Uwch NRT, a mae gyda chi P trydydd NM over V, y density hwnna, NM over V, gyda a mean square speed. So, beth chi'n gallu wneud, os chi'n dechrau gyda'r 2 na, mae'r 2 na yn y datasheets, chi'n gallu rhoi nhw'n hafal i'w gilydd. Okay, achos mae PV yn hafal i PV fan hyn. So ni'n gallu rhoi'r 2 na yn hafal i'w gilydd. Ni'n symud y 3 lan, a hwn yw'r magic yw pan chi'n rhoi 2 ar y 2 ochr. Okay, mae hawl gyda chi, ni'n yn hafal. So wedyn, mae'r NM, os chi'n cofio mae'r NM yn hafal i'r mas. So, sy'n chi'n cael hwnna, gyda chi hanner MC². Okay, a mae gyda chi'r egni cinetig. Mae'r egni cinetig o gyfer hwnna yn cael i rhoi yn aml iawn, symud nôl, yn cael ei rhoi fel llythyren yw. Okay, yr egni trawsfidol. Beth gallech chi fod yn gwneud hefyd os mae N yn hafal i 1. Okay, so mae'n 1 mol gyda chi. Beth sydd gyda chi wedyn yw 3/2 RT sydd gyda chi fan hyn. Yw yr egni trawsfidol o gyfer 1 mol. Alright? So, byddwn ni falle yn ymarfer hwnna cwpl o weithiau jyst i ddod yn gyfarwydd gyda profi beth yw'r egni trawsfidol. Okay, cwbl o cwestiynau i ni. I'r un yn fan hyn, mae gyda ni piston. So gyda piston, mewn ti fewn fan hyn, mae gyda ni cyfaint. Mae'n handi mewn arholiad bod chi'n falle rhoi cylch o gwmpas y gwerthoedd, jyst i atgoffa chi am beth yw'r llythrennau. So mae gyda ni'r pwysedd, mae gyda ni'r cyfaint, a mae gyda ni'r tymheredd yn y cwestiwn ei hunan. Siwr am hwnna'n gyda chi, mae gyda chi PV NRT falle yn mynd i cael ei defnyddio. So, mynd in, os fi'n disgwyl ar y cwestiwn, yn gofyn i ni gweithio nifer y molau, llyso'r llythyran i wen. So, fi'n just mynd i symud y llythrennau rownd. So, siwr am yr yna gyda fi, fi'n awn chwilio am y rhifau i rhoi mewn yn y lle cyntaf. Sylwch bod 2 marc gyda ni mynd in, gyfer y cwestiwn. So, mewn cwestiwn fel hyn, bydd 1 marc yn cael ei rhoi jyst am rhoi y rhifau mewn yn rhafaliad. Okay. So, mae marc ar gyfer hwnna straight yn syth. Os byddwn ni'n gweithio hwnna mas, jyst yn fath ymategol. Mae'n werth bod chi yn ymarfer gyda cyfrifannell. Fel bod chi'n hapus gyda rhoi 10 i pŵer 5, 10 pŵer i -3.
Okay. Wedi marco nifer o'r ein dros y blynydde, falle bod hwnna'n gywir gyda pobl, ond falle bod nhw'n gweithio mas yna'n cywir ar cyfrannell. Right, nifer y moleciwlau, so endgame, fi pyslo beth yw'r nifer y moleciwlau, so fi'n siarad am n mowr. So falle rhywbeth sy'n dod i feddwl fan hyn. Ges i ddim yn y data sheet yw'r, mae gyda chi'r cysylltiad rent nifer y molau, nifer y moleciwlau, a mae gyda chi Avogadro. So fi'n jyst mynd i symud pethau rownd. So mae'n digon rhwydd gyfer un marc. Ond mae'n jyst yn dongos chi pa mor bwysig yw bod chi jyst yn cofio'r hyfaliadau bach hyn, falle sydd ddim yn y data sheet. Jyst rhoi rhifau mewn. Eto, gwerth ymarfer hwnna gyda cyfrifannell. Bianedd, yr isradd o'r bianedd wedi cael ei sgwario. So cofiwch chi, mae rhaid chi gweithio mas y cymedrig yn gyntaf, os bydd eisiau, a wedyn isradd o fe. So, yr un hyfaliad, yr endgame yn, chi'n rhoi fe lawr ble ma, falle, y symbol o'r cofef yna. Nawr chi'n mynd i gweithio mas yn gyntaf. O cof, mae'r n nifer y moleciwlau gyda'r mas am un moleciwl. Hwna'n cael ei roi i'r dechrau gyda fi fan hyn. Hwna wedi cael ei cysylltu gyda nifer y molau a y mas moleciwlaidd cymharol. So, na gyd sydd wedi fi wneud fan hyn yw newid yr hyfaliad o gwmpas. Yn gyda i gyd. So, fi'n mynd i gweithio mas y bianedd wedi cael ei sgwari cymedreg. Rhoi rhifau mewn, gwerth un marc. A wedyn bydda yn gwneud isradd gyfer e. Okay. So, os byddwn ni yn gweithio hwnna mas, byddwn nhw'n dod i 471 metr pob eiliad. Okay, so, wedi rhoi rhifau mewn i chi fyna. Mae wrth mynd nôl falle a cofio o'r cof beth sy'n bwysig mewn cwestiwn ymsych chi'n adolygu. Right, rhif 1, meddylwch eich hunan beth yw'r hafaliadau gallai fod yn defnyddio. Rhowch falle cylch o gwmpas beth sydd cael ei rhoi yn y cwestiwn. Wedyn chi'n meddwl eich hunan, right, beth yw'r peth sydd eisiau gweithio mas? So, os fi eisiau gweithio mas y nifer y molau, fi'n rhoi lawr y llythyren n. Wedyn fi'n disgwyl ar yr hyfaliad, a falle fi'n rhoi tic fach falle ar draws pob un, sy'n meddwl, fi'n gwybod beth yw hwnna, fi'n gwybod beth yw hwnna. Right? So, fel o'n i gweud, mae rhoi rhifau mewn i hafaliad yn gwerth un marc. So, pidwch yn meddwl, fi jyst yn mynd i rhoi rhifau yna mewn i cyfrifannell a gweithio fe mas. Falle newch chi camgymeriad mewn arholiad. Okay? Goswch y rhifau yna i'r arholwr. Beth arall yn ei gweud fyna yw, mae gyda chi cwpl o afaliadau bach o nwyon sydd ddim gyda chi yn y data sheet ar y dechrau. Mae cwpl o links bach gyda'r n mowr, n fach a rhif Avogadro, a mae gyda chi n fawr, llosi gyda m, so mae hwnna'n rhoi'r mas am nhw i gyd i chi. Mae'n handi iawn. Okay, so grym. So, fan hyn, mae gyda chi grym, mae gyda chi pwysedd, ni wedi gweithio mas. Na cofiwch mewn lot o gwestiynau ffiseg, fyddwch chi'n defnyddio rhywbeth, falle chi wedi gweithio mas o'r blaen. Okay, so fan hyn, mae gyda chi pwysedd yw grym dros arwynebedd, mater digon roedd o aildrefnu. Okay. Mwy o thebyg fan hyn, byddwn nhw'n rhôl o'r uned. Okay, jyst i dongos ta'r Newton sydd yn gyfer grym. Okay, so mae nwyd yn un hangu a mae'n gofyn i ni gweithio mas y gwasgedd. Tymheredd gyda fi, cyfaint gyda fi. So, defnydd arall o just PV NRT. Aildrefnu.
So, siwrna fi yn ail trefnu fan hyn. Okay, mae gyda fi marc yn syth, wedi rhoi'r rhifau mewn, a wedyn byddwn ni yn gweithio fe mas. Right, o'r damcaniaeth cinetig gyda fan hyn, a maen nhw wedi rhoi hafaliad i ni. Falle mae'r hafaliad hyn, disgwyl ty bach falle'n wahanol, so mae'n pwysedd, mae gyda ni'r cyfaint, mae N gyda ni fel y nifer o molau, yna rhif Avogadro. Mae'r M fach sydd yn fan hyn, mae'r M fach yna fyna yw y masg o gyfer un moleciwl. A mae gyda chi'r bianedd cyfartalog wedi cael ei sgwaru. So mae rai fych chi'n cofio beth yw enw pob un. So M fach yw mas moleciwl. Okay, a wedyn mae gyda ni, gallwch chi gweud hefyd moleciwl neu atom. Okay, mae hwnna'n iawn right. Wedyn beth sydd gyda ni yw y bianedd. Na beth yw C yn sefyll amdano, C. So mae'r bianedd wedi cael ei sgwaru, so'r bianedd sgwar a wedyn cymedreg. Okay, so mean square speed. So mae'r bianedd sgwar cymedreg, fel ni'n gweud o blaen, beth chi'n arfer wneud gyda fe yn aml iawn, yw fod chi wedyn yn israddo fe. Mae'n gallu gofyn i chi pam i chi'n ei israddo y bianedd sgwar cymedreg. Wel, mewn nwy, mae'r bianedd yn hap ar draws y lle i gyd. Okay, so mae wrth wneud isradd o fe, mae fe'n rhoi gwerth gwell i ni i defnyddio mewn hafaliadau. Right, defnyddio'r doi symbol eto, so gwaith dysgu yw hwn. Right, so eto, os chi yn cofio beth yw gwerth a enw pob un, chi'n mynd i cael marciau. Right, so mae N fach yn sefyll am y nifer o folau, y molau sydd gyda ni. Okay, diffinio yw jyst meddwl gweithio ni beth yw e, mae'r NA yw rhif Avogadro. Okay, so mae marc yn barod i chi fyna. Wedyn, beth yw'r linkyn sydd gyda chi? Os chi'n llosi y doi nhw gyda gilydd, nifer o molau, fe fyddwch chi'n cael y cyfanswm o foleciwlau i gyd. So mae rhaid i cofio y bit bach yna. Mae'r cwestiwn nesaf, 4 marc amdano rhywbeth fel hyn. Eto, mae'n jyst yn rhywbeth gwaith dysgu yw hwn. Right? So, be ni'n mynd i wneud fan hyn yw profi 3 dros 2 RT. A mae'n gweithio chi i ddechrau gyda PV gwasanaeth RT. A mae'n wedi helpu chi fan hyn trwy roi'r hafaliad falle ar y top. So, beth ni'n mynd i wneud fan hyn yw rhoi 2 o'n gyntaf i gyd yn hafal i'w gilydd. So, gyntaf i gyd, jyst dongos y 2 PV sydd gyda fi. So, nawr beth fi gallu gwneud yw dongos bod yr NRT yn hafal i'r ochr arall. Mae'r cwestiwn wedi gweud am 1 mol. So, os mae 1 mol sydd gyda fi, bydd N yn hafal i 1, so mae hwnna'n mynd i fynd. Symud y 3 draw. Mae 3 wedyn, wrth disgwyl arno fe, mae gyda fi'r 3 dros 2 RT, so mae'n well bod y 3 yn mynd. Sy'n ar ôl dy fi. Y magic, jyst cofiwch, rhannu gyda 2 ar 2 ochr. Dyna mae'r hanner na mewn. Be sydd gyda chi fan hyn? Rhif Avogadro. Lliosi gyda hwnna am mas 1 moleciwl. Mae hwnna'n rhoi'r mas cyfan i chi. Felly, mae'n rhwydd i symud mewn y mas mewn. Okay, a fi na half MV squared, ydych chi'n meddwl amdano hwnna, a na beth yw yr egni sydd mewn 1 mol. Okay, egni cinetig yw e. Okay. Nesa, mae gyda ni nwy monotomig. Monotomig, mae hwnna jyst yn meddwl wedi cael ei wneud mas o 1 falle elfen yn falle, cael eich twlu gyda hwnna. Watchwch rhywbeth bach fel hyn. Os bod ydych chi K Pascal,
kilopascals, so mae dych chi'r 10 pŵer 3, a mae tymeredd gyda ni mewn Kelvin, ni'n saff. Cyfaint wedi cael ei newid fan hyn. So mae cyfaint yn mynd i newid, so fi'n meddwl, right, beth yw'r pethau sydd gyda fe, a beth mae'n gofyn i fi gweithio mas. Right, so mae'n gofyn i fi i cyfrifo a newid mewn egni. So'r egni yw newid yn egni. So eto, oedd hwn yn y cwestiwn blaenorol, ond fi'n gwybod hefyd yn y datasheet bod gyda fi 3/2 NRTN. So beth sy'n mynd i ddigwydd, mae'r tymheredd yn mynd i newid. So mae rhyw ffordd y gilydd, fi'n mynd i goffa gweithio mas beth bydd y tymheredd newydd. So fi'n mewn ar afaliad sydd â T yna fe. Okay, ond mae rhaid i fi gweithio mas hefyd faint o mols bydd gyda fi, molau sydd gyda fi reit ar y dechrau. Okay, so mae'r nifer o molau sydd gyda fi. So, o'n i'n stuck yn y cwestiwn, ond amser ni'n meddwl amdano fe, oedd da fi NRT, fi'n mynd goffa gweithio mas yn newid yn tymeredd, ond oedd rhaid fi cael yr N i ddechrau. So, be mwyn yn meddwl nawr, fi'n gallu gweithio mas y tymheredd newydd. So, bydd y tymheredd newydd. So, just ail drefnu eto. Cyfaint newydd sydd gyda fi. Rhoi rhifau mewn. Eto, mae hwn yn bwysig bod chi'n trial hwn gyda cyfrifannell. So mae'r tymheredd newydd yn gyda fi. Felly neud rhyw fath o check fan hyn. Mae da fi 346. So beth sydd wedi digwydd, mae'r tymheredd fan hyn wedi codi. So felly fi'n gallu gweithio mynd nôl i'r hafaliad gyda fi reit ar y dechrau. Fi'n gallu rhoi'r newid mewn tymheredd. A bydd y newid yn tymeredd yna wedyn yn rhoi'r newid i fi yn y nifer o egni mewnol y nwy. Okay. So mae hwnna'n cwestiwn bach da iawn i adolygu, achos be mae'n dysgu i chi, right, rhif 1 yw fi'n mynd i ysgrifennu lawr ar afaliad bydd yn galluogi fi yn y diwedd i gweithio newid mewn egni. So os fi'n ysgrifennu'r hafaliad yna lawr, a wedyn fi'n mynd trwyddo fe, a fi'n meddwl i'n hynna'n reit. Sa'n gwybod beth yw'r N, fi'n gwybod beth yw'r R, na bydd newid mewn tymeredd, ond sa'n gwybod hwnna eto. So beth fi'n mynd i meddwl am ti nawr, fel fi'n mynd i gweithio un o'r un mas. Wel, os oes da fi'r pwysedd, a mae gyda fi y cyfaint, a mae gyda fi tymeredd o dechrau, fi'n gallu defnyddio yr afaliad delfrydol. So, cliw fan hyn, os mae gyda chi 3 neu 4 marc mewn cwestiwn ffiseg, mae hwnna'n meddwl mwy neu lai chi'n mynd i defnyddio 2 hafaliad o leiaf er mwyn cyrraedd yr ateb. Okay? Byddai'n cwestiwn fel hyn sydd yn defnyddio hafaliadau cwpl o weithiau er mwyn cael yr ateb telfrynol. Mae hwn yn un o'r cwestiynau yna eitha anodd sydd yn galluogi pobl i cael y graddau fwyaf uwch. Okay, so mae dydi cwestiwn bach fan hyn sydd yn gofyn bod chi yn gweithio mas y bianedd isradd cymedreg. So, be ni'n wneud fan hyn? Gyntaf gyd fi'n mynd i gweithio mas. Ne, beth fi'n gallu gwneud yw seto lan yr hafaliad i gyd mewn un lle. So beth byddai'n neud, byddai'n cymryd pob un o'r rhifau a sgwaru pob un yn nhw.
Okay, mae gyda fi fan hyn 1, 2, 3, 4, mae gyda fi 5, rhif i gyd. So, byddai'n sgwaru pob un yno. A isradd wedyn o'r ateb. So, mae'n werth bod chi'n rawn mewn i cyfrifannell a bod chi yn trial e. Right. Check bach i chi fan hyn. Mae'r rhan fwyaf o yr isradd cymedreg mynd i fod falle yr un 300 a 1200 byddwn ni'n gweud falle metr yr eiliad. Okay? 99% o'r amser mae'r rhif yn mynd i fod rhynt fyna, so chi'n gwybod fi ar y tywydd iawn. Cwestiwn nesaf, mae'n gofyn i nawr am y rhif na, ond beth byddwch chi yn disgwyl ar y tymeredd hyn. Okay? Mae gyda ni mas fan hyn o 1 mol, a mae 1 mol yn 32 gram. Hwna'n mynd i fod yn handi gyda ni. So, fi'n mynd i goffa gweithio mas beth bydd yr rhif hyn. So, pwy hafaliad byddwn ni'n gallu falle yn defnyddio fan hyn ar y tymheredd hwn. So, mae'r tymheredd gyda fi. So, beth fi'n meddwl am 3/2 kt yw hanner mc squared. So, na fi'n mynd i trial gweithio mas hwn yn gyntaf a wedyn isradd o fe. So, fi wedi meddwl yn unan pwy hafaliad sy'n linko nhw a mae'r tymheredd gyda fi lan hyn. So, cael gwared y 2 ar 2 ochr. So, mae'n neud y bach mwy syml i fi. Mae'r tymheredd gyda fi. Right, na'r mas. Mae'r M na yn mas am 1 molecule. Okay, so, os newidau'r hafaliad rownd. Sorry, I mean mol. Okay, so fi'n troi hwnna mewn i kilogramau. Okay, so os fi'n disgwyl ar y 2 ateb yn hyn, okay, maen nhw'n weddol agos i gilydd. So tip fan hyn, yw bod chi wastod yn edrych am y newidynau sydd gyda chi, sy'n mynd i galluogi chi i gweithio rhywbeth mas. So meddylwch, right, end game, pwy hafaliad sydd ar newidyn na. So fan hyn, o'n i moyn y c-squared gyda min, okay, yr isradd, sgwar cymedrig wedyn byddwn ni'n isradd o fe. Okay, mae'r part diwethaf yn mynd hyn. Cofiwch gweud, os mae cwestiwn yn gofyn i chi, gan gwneud cyfriadau priodol fan hyn, a fyddech chi'n disgwyl ar tymeredd hyn, so byddech chi'n gweud, odi, mae yn gyson, okay, achos mae'r 2 rhif yn debyg. Gallech chi fy'n anghywir. Like, gwedwch bod chi wedi gweithio rhywbeth mas, mae fe'n 600, a byddech chi'n gweud, na, dyw e ddim yn gyson. Yn bosib byddech chi'n cael un marc amdano fe. Okay, so cofiwch ateb y cwestiwn. Okay, gyda rhyw fath o brawddeg os mae'n gofyn. Right, na'n emyn hyn, mae gyda ni nwy, cynnwys yn cael ei groesogi. Gwasgedd y nwyn 20% o'i werth cynchwynnol. Na'n y peth yw fan hyn, does dim pwysedd gyda fi. Ond beth fi lli wneud, mae rhyw fath o tric gyda ni ambell waith, os oes dim gwerth dyn ni, ni lli wneud 20% cynnydd, byddai'n mynd o 1.2. So beth fi lli meddwl amdano, y link sydd gyda fi fan hyn, so mae'r hafaliad o pwysedd yn trydydd dwysedd,
Y peth yw, bydd y dwysedd ddim yn newid fan hyn, oherwydd ni mewn cynhwysydd, a mae'r nwy ddim yn dod mewn, mae ddim yn dod mas, felly bydd dwysedd ddim yn newid. Okay? Mas ddim yn newid, mae'r cyfaint ddim yn newid. So, os mae dwysedd ddim yn newid, bydd yn newid mewn pwysedd isradd. Bydd isradd wedyn llosi gyda rhif isradd cymedreg yn rhoi y bianedd newydd I ni. Beth fi'n gobeithio bod fi wedi wneud fyna yw rhoi rhyw fath o tips bach I chi o gyfer yr arholiad ei hunan. So, byddwn ni'n gweud rhif 1 mewn unrhyw cwestiwn, disgwyl chi weld beth yw'r newyddynnau sydd gyda chi. Os mae newyddynnau gyda chi, rowch lawr yr end game hafaliad ni'n cael meddwl amdano fe. A wedyn cyrch trwyddo pob un yn nhw, felly tic nhw off yn meddwl, reit, fel I fi'n mynd I gweithio hwnna mas. A fewn nwyon, newch yn siŵr bod chi'n gwybod ble mae'r hafaliadau o fewn y datasheet sydd gyda chi. Right? Bod chi'n wedyn yn gwybod beth yw enw pob un o'r newyddannau yna. Cofiwch mae gyda chi y cwbl o hafaliadau bach hyn sydd ddim yn y taflen data, ond wedyn mae rhaid chi'n gallu cofio bits bach yna. O fewn nwyon hefyd, mae gyda chi yr damcaniaethau hyn. Cofiwch mae rhaid bod chi'n cofio o leia 3 o'r damcaniaethau cinetig I esbonio pethau yma rhaid. Mae'n gofyn I chi gyda o leia falle 2 neu 3 o'r tybiaethau eraill gyfer nwy delfrydol. Byddwn ni hefyd yn gweithio chi I gofio pam mae gwasgedd yn cael ei creu mewn cynhwysydd. Felly, pob lwc I chi ar y nwyon. Diolch yn fawr.